Signore e signori, bentornati! Pronti a scatenare l'inferno per i nostri 11 in campo! Esce Max Lucarelli e col numero 11 entra Gabriele Cacciola. Col numero 9 entra Luca Ankovic.